Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, fa inna kulla muhdatsatin fid din bid'atun wa kulla bid'atin dhalalatun wa kulla dhalalatin finnar. Para jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, segala puji bagi Allah. Kita mulai kembali kajian pada kesempatan kali ini setelah mungkin sempat libur karena kita juga sama-sama berjuang, berusaha optimal dan maksimal beribadah dan mengisi hari demi hari dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu selama bulan Ramadan. Tentu harapannya semoga Allah terima usaha dari amal ibadah dan kesolehan kita, baik itu tarawihnya, baca Qur'annya, doa, zikir, wirid, sedekah, dan ibadah-ibadah bentuk yang lain. Semoga menjadi pemberat catatan kebaikan kita. Allah berkahi dan Allah rahmati, dan dengan rahmat Allah itulah kita tercatat sebagai ahli surga. Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti ini perdana mulai kajian. Perai rada suwi. Kula ngapunten nggih rada krip-krip mlaku niku lho Pak. Pom bensin mriki mbuh ketiban napa kan enten wit-wit mak powek mripat tengene. Helm kula kan mboten enten kacane. Sampai saiki sik rasane piye ngono. Mak buwek. Mbuh napa niku? Napa kanten bijine to wite niku? Oh mboten. Mboten mung niki kaya krikil kok. Kaya pentil jambu niku. Rasane mak buwek. Wes ngene mak buwek langsung mboten seimbang kula. Alhamdulillah mboten. Mak, saya mak krip-krip ngene. Ini enten wae napa mboten niku maksudnya? Enten pancen pentol-pentol ngoten. Makane masyaallah. Hah? Duka Mas. Wae sing pinggir dalan niku. Oh, jamur. Tapi ya masuk kena angin adoh. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai nasihat pribadi dan kepada jamaah secara umum bilih, sampai kapan kula panjenengan iki di kapurih angsal amanah tanggung jawab, yo ngaji, yo ibadah, yo salat, setetek bengek. Ya, jawabannya hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah, ibadahlah hanya kepada Allah. Ya, tauhid dalam ibadah sampai Allah yang memanggil kita. Pun niku jawabannya. Niku jawaban Al-Qur'an. Jawaban ulama semisal Imam Ahmad bin Hanbal nalika ditangkuti kalian yogane niku
Pak, jenengan niku saruhku kok kur ngaji, sinau, ngajar, dakwah ngoten mawon. Ya, kok kene lerene. Apa yo kesel sampai kapan? Niku Abdullah putranipun Imam Ahmad tanglet ngoten niku. Lajeng dijawab kalian Imam Ahmad rahimahullah, ya jenenge kesel-kesel ya, jenenge dunya itu darul ibtila. Dunya itu pancen panggonan coba, ujian, kesel, sedih niku teng donya. Ya sampai kapan kaya ngene? Sampai salah siji sikil awake dhewe iki wis mlebu swarga. Nah, maksudnya ya sampai meninggal dunia. Kenapa? Karena teng surga mboten enten. Teng surga niku napa enten sedih, mboten enten. Nikmat masa sedih. Ya, teng swarga mboten enten gundah, gulana, kecewa, mboten enten. Niku barang-barang dunya kabeh. Ya, mila Imam Ahmad memotivasi anaknya, lek jenenge kesel amal yo lereno. Ya, makanya terkadang kajian nggih enten praine, ya, supaya kita ora terus bendino ngaji ngeten. Ya, tapi kalau waktunya taklim ngaji, ya kita berusaha optimal. Makanya yang penting kita dahulukan sebelum yang lain, yaitu kita tahu bahwa ini amalan besar, kita ikhlaskan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun rahmati Allah Subhanahu wa taala niku arep golek napa meneh, Pak. Wong terkadang kajian sak jam ngono ya entuke kur sing deling kur pinten. Kadang malah ya ngantuk, ya bali omah wis lali mau apa ya kajiane. Makanya kita mohon kepada Allah niku rahmatnya, ya rahmat. Karena dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang mungkin sedikit kita dapatkan bisa kita amalkan. Ya, ilmu yang sedikit bisa kita amalkan. Nah, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah mengingatkan kita sekalian bahwa kita ini berada di ajaran Hanif. Hanif niku napa to? Enten sing namine Hanif. Ya, napa lek piantun putri Hanifah. Ya. Dengan Al-Qur'an sing biasane dienggo contoh niku Nabi Ibrahim. Makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Ya, Ibrahim kuwi duduk menungso bagian masyarakat Yahudi, ya ora masyarakat Nasara. Ya, Ibrahim kuwi menungso sing ajarane hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Ibrahim ngono ajaran sing hanif dan bukan termasuk orang yang melakukan kesyirikan. Dados hanif niku lurus, beribadah, menyembah, ya, berilmu, mengamalkan, tidak ada sekutu dan tandingan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kajian mbuh niku napa khutbah Jumat, mbuh niku khotibe utawi ustate menasehati babakan memperbaiki niat, ikhlas, niku asline ya wis meh seminggu pisan iki krungu. Tapi niku manfaate ageng. Saestu niku. Ya, niku manfaate ageng kangge manah. Untuk hati itu manfaatnya kita nggak tahu. Ya, kita nggak tahu.
godaan setan, ya talbis iblis, hawa nafsu, syahwat, syubhat. Kapan pas neng ndi kaya apa wae dhewe itu enggak tahu masalahnya. Ya. Niki Syawal niki. Ya. Niku enten jamaah umroh. Dan kula paringi tema, pokoknya selama perjalanan umroh khatam kitab Qawaidul Arba. Niku bahas kaidah-kaidah tauhid. Ya. Alhamdulillah kula nyuwun salah satu ustadz untuk mengantar dan membimbing jamaah niku. Lah kok teng Mekah niku, Pak. Ngaji kitab Qawaidul Arba jamaah niku lek kula pecah nggih. Niku enten sing beberapa pensiunan militer, beberapa pengusaha. Ya. Itu di tempat yang paling suci di muka bumi. Ya, di tempat yang setiap muslimin dan muslimat merindukan untuk bisa ke sana. Niku dalam kajian Qawaidul Arba, pembahasan tauhid, syirik, ikhlas, riya. Niku ujuk-ujuk qadarullah Allah bukakan petunjuk bagi para jamaah muslimin muslimat niku iso ngaku dosa di hadapan ustadznya itu, pembimbingnya. Dan yang paling penting niku kula diceritani ustadze bibar pas kula jemput teng bandara Riki. Ustadze nggih alhamdulillah umroh kali ini kita bisa mengantarkan jamaah atas kehendak Allah. Ya, hidayah betul-betul kita bangga bisa memfasilitasi mereka untuk bertaubat dari kesyirikan. Lah nopo Ustaz? Lah jamaah ini enek sing mantan militer gawanane jimat niku leres. Ya, bayangkan ini neng Mekah arep ngapa? Ibadah. Nggih napa mboten? Mau umroh, tawaf keliling Ka'bah, ya, sa'i, tahallul, salat di Masjidil Haram, 1 rakaat ganjarane ping 100.000 pahala. Niku. Tapi karena enggak tahu, enggak punya ilmu, sehingga di tempat yang paling mulia di muka bumi untuk kaum muslimin dan muslimat sik nyekel jimat. Apa iman-iman? Ya. Makanya alhamdulillah. Ya, Allah bukakan hidayah di kota suci Mekah. Niku ceritane jenenge biyen iki tentara iki ditugasne ning panggonan-panggonan sing napa niku? Konflik. Ya, terus siaga terus. Yo pengene jenenge tentara niku nggih menungso. Pengene bar dines yo balik omah selamat. Nggih napa mboten? Cuma keluargane riyen niku wis pokoke ayo dijak ning wong sapa ngono jarene wong pinter jarene. Terus dicekeli jimat. Iku golek ning ndi wae, engko ndek kekebalan, engko ndek anti peluru, engko ngoten. Dan itu berpuluh-puluh tahun sampai pensiun itu masih meyakini hal itu. Sholat nggih sholat, Ramadan nggih siap, ya, ngetokne sedekah nggih asri biasa. Tapi ternyata dengan dia meyakini ada sesuatu yang membawa manfaat dan menolak madharat dalam bentuk jimat, nah itu yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang dibenci Allah. Dan itu dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya masyarakat itu tidak ada sandingan dan sekutu dalam ibadah, ya,
yang disamakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tauhid niku Pak, mengesahkan, menyendirikan Allah siji-sijine zat sing diibadahi. Salat ya mung kanggo Allah. Siam kita, posone awake dhewe ya kanggo Allah. Dan lain seterusnya. Sing buka warung toko sami. Ya jebule ya duwe cekelan raja jimat penglaris. Ya, Masya Allah. Itu kondisi kaum muslimin. Ya, itu yang saya bisa ceritakan karena itu jamaah kami sendiri, Pak. Dan kami sudah izin tak ceritanya, semoga bisa membawa dampak positif bagi yang mendengarnya. Ini kok. Ya. Jadi dikira lek wis wong salat kuwi mesti tauhide bener. Ternyata belum. Nek boten ngaji, boten mengilmui ngoten. Ibadah kur melok-melok bahaya. Allah Subhanahu wa taala menjadi murka oleh tindakan masyarakat Bani Israel Yahudi. Ya, niku gara-gara ini napa? Yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'dihha. Gara-gara ini sebagian perintah syariat Yahudi niku gelem nglakoni, gelem ngadoi sing sesuai hawa nafsu. Lek sing gak sesuai hawa nafsu, engko sik. Lek iso ngendo, niku konsep Yahudi. Konsep Bani Israel yang dalam Al-Fatihah kita ghairil maghdubi alaihim. Awake dhewe ndonga ihdinas siratal mustaqim, ya Allah kula nyuwun paringono siratal mustaqim, hidayah petunjuk dalan sing lurus, dalane Islame Nabi Muhammad, Islame Abu Bakar, Islame Umar bin Khattab niku. Aja kaya Islame, aja kaya mindset pola pikire masyarakat yang dimurkai oleh Allah nggih niku Yahudi. Padahal Yahudi niku ya entuk kitab, entuk Taurat. Tapi beda. Sahabat niku, boleh sahabat niku wis masyaallah. Gak enek istilah ya sami'na wa atokna kecuali yo bener-bener krungu nindakno, krungu taat, krungu patuh niku sahabat. Ya. Lah wong salat Nabi ngimami teng ngarepe para sahabat. Sahabat makmuman. Ya, jelas mereka menyaksikan apa yang dikerjakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara gerakan salat di waktu itu Masjid Nabawi dereng marmeran kaya sakniki. Masjid Nabawi tasih turong, tasih pasir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba melemparkan sandal beliau neng samping. Ya, diguak neng samping. Sahabat melok-melok wabeh gawak sandale neng samping. Niku sampai bar salat Nabi assalamualaikum ya balik badan menghadap sahabat. Lho, lah kok sandale padha neng samping kabeh. Ya, lah kok mbok guwaki kabeh iki apa? Jawabnya sahabat apa? Karena kami tadi menyaksikan engkau membuang sandalmu. Ya kita melu-melu. Nah, dalam kamus sahabat ini apa sing ditindakne Rasul? Ya kuwi syariat. Sahabat ini ngerti nih apa Jibril medun nggawa wahyu gerakan salat saiki tambahane gua sendal ning samping. Padahal boten. Rasul sallallahu alaihi wasallam nerang kok mau iki Jibril yo teko pancen. Jibril membawa kabar sendal kuwi sebagian iki enek najise. Nah, mongko ngono tak gua neng samping kan najis. Ya, copot gua samping. Wah.
Sahabat gak tahu itu, ngerti ini Nabi gua sendal, sahabat melo-melo itu sami'na wa ta'na ya para sahabat. Nah, ketika Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat terakhir dalam keharaman khamr, ya, innamal khamru wal maisiru, ya, sesungguhnya jenenge khamr, maisir, judi, ya, ansab, azlam, mudi nasib, macam-macam itu rijzum min amali syaitan fajtanibu. Kuwi ngono dolanane setan, ya, godaane setan, jaring-jaringnya setan, dokono jauhilah fajtanibu. Nah, jenengan pirsa sahabat bar niku napa, Pak? Wis diguak kabeh gendul botol khamr guak kabeh. Mboten enten sing disisakno. Iku sahabat patuhe 100%. Lah, keharaman khamr niku mboten kur syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon mboten. Niku teng Alkitab, Taurat dan Injil nggih wonten. Yajiduna fit Taurat wal Injil. Mereka masyarakat Yahudi, masyarakat Nasara itu menemukan syariat yang sama seperti syariat Nabi Muhammad, di antaranya keharaman khamr. Ya, tapi beda. Wong Yahudi Bani Israel ketika Allah perintahkan khamr hari ini diharamkan untuk kalian, wis gak ono nek sing ngombe. Tapi bakulan khamr niku Yahudi, ya, lek ditekoni khamr ngombe ora haram, ning Taurat enek, gak oleh yo, ya, mendem khamr yo gak oleh. Lah kok bakulan lho beda, kan harame ngombene ora bakulane. Lah niku konsep Yahudi iki ngoten niku, Pak. Ya, niku konsep Bani Israil ngindo wae. Ya, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam larangan makan daging babi niku mboten teng jaman sakniki tok mboten. Zamane Nabi Musa pun enten larangan, zamane Nabi Zakaria, Isa pun enten larangan. Tapi ketika Yahudi Bani Israel Allah perintahkan ojo meneh mangan daging babi, langsung gak ono sing mangan daging babi, mung ternak babi. Lek dikandani mangan babi ora gak oleh ya, haram. Lah kok mburi omah ternak, lah kan larangane mangane ora ternake. Niku konsep Yahudi Bani Israil. Lek dikai syariat yang sesuai hawa nafsu dicekel, ditaati. Tapi lek enggak, apalagi yang ujung-ujungnya hanya keuntungan duniawi, wah lunyu lek mbek Yahudi, Pak. Dinggok nih rono, dinggok nih rene. Ya niku wae ngindo niku wae. Nah, itu yang menjadi landasan kita, jangan sampai seperti mereka. Kita ini ada yang kita tiru, yaitu para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mila ketika syarat diterimanya amal sing sepindah sakjane niku, syarat diterimanya amal niku ora mung kalih, Pak. Ya, kalih niku lek wonge wis iman nggih loro, ikhlas kalian ittiba. Niku lek wonge mun iman. Syarat diterimanya amal niku asline enten 3. Wis kabeh awalane iman. Wong kan pun enten ikhlas, ittiba. Ittiba niku nyuntuk kalian Nabi. Lah sing pertama niku napa? Iman, Islam. Niku sing pertama. Ya, arep wong sing apike kaya apa? Ya, apike kaya apa? Tapi kalau bukan muslim, bukan mukmin, muslimah, mukminah, itu besok di akhirat semua amal kebaikannya itu enggak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Haba'an manthura. Sekaya bleduk sing kena angin niku, Pak. Ya,
muspro gak ono gunane. Allah berikan haknya di dunia tok pun. Akhirat gak duwe napa-napa. Sak api-api wong. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pirsa enten sahabat namine Khalid bin Walid. Khalid bin Walid niku masyaallah niku panglima baik di zaman Nabi Muhammad sampai di zaman Abu Bakar As-Siddiq. Ini sahabat mulia. Khalid bin Walid berarti Khalid duwe bapak jenenge Walid. Walid bin Mughirah niku wong zamane Nabi niku sak sugih-sugihe menungso teng Mekah. Niku Walid bin Mughirah. Nah, mumpung sebentar lagi kita masuk musim haji. Walid bin Mughirah niku dulu ketika sudah masuk musim haji ini biasanya intinya kan teng Dzulhijjah niku. Kita wukuf teng Arafah, lempar jumroh teng Mina, bermalam di Musdalifah niku kan haji niku kan niku. Intinya kan di bulan Dzulhijjah, tapi yang disebut bulan haji itu sampai 3 bulan, Pak. Ya, karena wong tekoi kadang ora kur Dzulhijjah dari sebelumnya, seperti hari ini bulan Dzulqa'dah itu enek wis pun mulai kathah wong-wong sing nekani kota Mekah niku. Nah, mengke bibar haji ngenteni balik omah niku sampai sasi Muharram. Dados bulan haji niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Zaman riyen niku ngoten niku. Nah, Walid bin Mughirah ini orang kafir, musyrik Mekah. Tapi untuk menjamu tamu-tamu Allah, ya, karena orang musyrik di zaman Nabi niku nggih kenal Allah. Cuma menyandingkan ibadah kepada Allah dengan ibadah kepada berhala-berhala. Ya, itu tetap disebut sebagai musyrikin. Nah, Walid bin Mughirah niku bendinten di musim haji niku ngongkoni budak-budake beleh 10 unta bendinten dengan estimasi 1 ekor unta bisa dikonsumsi untuk 100 orang. Berarti lek 10 unta niku dadi pirang porsi? 1000 porsi untuk dimakan 1000 orang. Niku bendinten. Ya. Lek sak bendino 10 unta ketemu sesasi kan berarti pirang unta nih? 300 unta lek sesasine 30 dina. Lah lek ping 3 sasi niku 900 unta. Nah, bayangno. Niku belai terus di musim haji tiap tahun. Dermawane sport. Niku nembe untane dereng sing wedhus mendo. Niku diperintahkan budak-budak pengembalanya dari Thaif, wedhuse kon medun. Thaif niku kan pegunungan. Thaif Mekah niku jarake kirang langkung 8 dosonan sampai 100 kilo. Ya, niku wedhus dari pegunungan Thaif medun sampai Mekah mboten enten pedote. Niku wong masyarakat Mekah mudeng kabeh. Kuwi wedhuse Walid bin Mughirah. Coba saiki 80 kilo niku pucang sawit pundi? Hah? Sragen? Jogja. Oh, pucang sawit Jogja wedhus kabeh. Gak ono ya pedote. Niku Walid bin Mughirah kayane ngoten niku. Rasul sallallahu alaihi wasallam ada kesempatan untuk berjumpa dengannya. Dibacakan ayat-ayat Quran. Ya jenenge wong Arab dan Al-Qur'an berbahasa Arab niku mulai ternyuh atine, mulai adem atine. Ya? Karena bagian dari tugasnya Nabi adalah yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Disampaikan Al-Qur'an ben atine dadi resik, ya, baru kemudian diajarkan ilmu Quran itu. Nah, Walid bin Mughirah
niku pas ketemu kalian Nabi Muhammad, dapat siraman ayat-ayat suci Al-Qur'an, niku pun cara bahasa hari ini wis lampu hijau, wis meh entuk hidayah. Ya wis mulai seneng kalian dakwah Nabi. Tapi kododoan niku koncone roh Pak masalah. Kanca kentele Walid bin Mughirah niku nggih Abu Lahab, Pak li Nabi nggih Abu Jahal barang. Ya. Makane wong loro niku wis gak trimo aja nganti Walid mlebu Islam. Wah. Abu Jahal yang punya peran. Sedinteni wae kapan ketemu Walid bin Mughirah. Leres Pak nih, Walid ketemu Abu Jahal iku kondome. Walid, sebagian masyarakat Mekah pengen bantu awakmu. Bahasa hari ini tuh pengen donasi kepadamu. Wah. Ya, jenenge wong sugih, Pak. Dermawan, lomo. Lah kok pengen disaingi? Wah niku tersinggung betul Walid bin Mughirah. Tenang, tersinggung. Ya, sopo ini? Sopo? Ya, patuto munyai segoro to, Pak. Siapa yang berani-berani pengen ngungkuli kedermawananku, gayane donasi-donasi bantu aku. Ya, Abu Jahal ada. Ya, karena sebentar lagi kamu bangkrut. Lah kok iso? Lah, kan kamu sudah dekat dengan Muhammad. Kamu sudah bisa ya mendengarkan dakwahnya, ya mulai senyum-senyum bersamanya. Nah, berarti dalam kas mlebu Islam ya, mlebu agamane Muhammad. Abu Jahal kemudian menyebut pokoknya wong lek mlebu Islam bangkrut. Lah sadurunge sampean bangkrut Walid, awake dhewe donasi. Wah, niku tersinggung Pak niku. Akhirnya bersumpah atas nama berhala-berhala itu, Latta, Uzza, Manat, Hubal disebut kabeh. Aku tidak akan pernah masuk agamane Muhammad. Iku. Terus kenapa kita butuh ngaji ya, nasihat-nasihat keikhlasan, keimanan? Karena kita nggak tahu Pak, Walid bin Mughirah niku pun tengah jengi hidayah. Wis ning ngarep hidayah niku saged ditikung kok mbek setan kok. Ya meskipun setane berwujud Abu Jahal. Ya, saged dienggokne. Karek sedih terus. Mak merucut mlebu Islam nih. Berjumpa dengan Nabi sudah enggak ada celaan dan hinaan kepada Nabi. Tapi goro-goro konco. Ini ya, dalam pepatah Arab as-sahibu sahib. Temen niku narik, konco niku narik. Nah, kur delok-delok tarikane niku. Konco niku saged narik sing apik, tapi ya kosok balene. Konco niku nggih saged narik sing elek. Ya, Abu Jahal di antara teman yang enggak baik. Abu Lahab pergaulan yang enggak baik. Ya, maka sekelas Walid bin Mughirah yang nyaris menerima dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya tidak pernah lagi mendengarkan dakwah Nabi, bahkan memusuhi beliau sampai mati. Nauzubillah min dzalik. Itu pentingnya menjaga keikhlasan dan istiqomah di atas keimanan. Lek babagan urusan dunia Pak, ya Allah. Ya, wong duwe iman niku kan dungane diantarane sing teng Al-Furqan niku. Orang beriman itu alladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ujunge kan iki. Sakwise awake dhewe nyuwun anugerah pasangan keturunan yang menyejukkan mata sebelum menyejukkan hati kita ya. Kemudian
pasangan, keturunan, bahkan lingkungan yang bertakwa. Dan dari lingkungan yang soleh, lingkungan yang bertakwa inilah Allah lahirkan imam, pemimpin. Lek jenengan ngaji, wa ja'alna lil muttaqina imama, sing dimaksud imam teng riku pemimpin apa? Jenengan buka tafsir-tafsir muktabar, tafsir seperti tafsir Ibnu Katsir, tafsir At-Tabari, ya, tafsir Qurtubi, tafsir Ibnul Ashur, ya. Niku rata-rata maknane yang dimaksud wa ja'alna lil muttaqina imama, imam di situ adalah imamatuddin, kepemimpinan dalam agama. Agama sih, ya, bukan imamatud dunya, bukan kepemimpinan dalam urusan dunia, bukan nggak mementingkan urusan dunia. Urusan dunia tetap penting selagi kita masih hidup, tapi jangan kemudian mengalahkan agama. Ya. Jadi wong kaya kula panjenengan iku lek mamane ngrasa korban, Pak. Korban memang zaman semono ngoten. Sekolah ya pokoke golek dunya, ya. Terus bar sekolah ya golek gawean ya ujung-ujunge ben entuk donya ngoten. Sadare ya wis kaya ngene, sudah berumah tangga, sudah berketurunan, ya sudah umur sudah di atas ya 30-an, 40-an, nembe sadar ya bahwa ternyata ya ujung-ujunge sing awake dhewe jadikan bekal niku nggih agama. Hampun lah lek awake dhewe ngrasa korban, sadar alhamdulillah. Pesen kula ampun dibaleni teng generasi selanjutnya niku. Ya jangan kemudian sama dengan kita. Ya, awake dhewe iki wis ngalami lah. Maka jangan kemudian ditularkan ke generasi. Sudah, coba rubah. Generasi itu titipkan pada mereka itu imamatuddin, agama sik. Ya, agama dulu. Insya Allah masalah dunia, ya Allah. Ya, Islam itu berjaya itu udah ya nggak cuma setahun 2 tahun, berabad-abad diterima oleh dunia. Ya, karena kalau Islam benar-benar Islam, ya nyekel agama, kemudian menjalankan perintahnya, patuh terhadap aturan syariat Allah dan Rasulnya, ya, itu diterima dimanapun. Ya. Bahkan Islam niku kan agama sing sumbere ilmu. Ilmu niku diantaranya hasilnya adalah kitab-kitab para ulama. Jenengan padosi agama sing kitabe paling akeh mung Islam. Makanya riyen Islam dikalahkan oleh Tartar Mongol niku, diantara kebiadaban Mongol yaitu menghancurkan karya-karya kaum muslimin. Buku-buku dibuat teng sungai Dijlah niku, malah digawe jembatan jaran-jaran ben iso nyebrang pasukan Mongol niku. Ya sebagian dibom. Lah sisane niku sing dijupuk kalian masyarakat Eropa, Amerika, dan dengan sisa karya kaum muslimin mereka bisa jaya membangun negerinya sampai hari ini. Ya, niku hasil dari karya kaum muslimin. Kuwi iso ngedekne, menjayakan, menjadikan negara adidaya sampai hari ini. Ya, nah kok kaum muslimin malah enggan di dalam menuntut ilmu, ngaji kebenaran. Ya. Kaum muslimin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Allah turunkan ayat yang pertama, Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Dibaleni melih Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini menandakan bahwa Islam itu agama berlandaskan ilmu. Ya, makanya tidak ada agama
yang sesempurna selain Islam dalam masalah ilmu, dalam masalah hikmah, dalam masalah penjelasan, dalam masalah napa mawon. Jenengan lebet kampus fakultas Quran mawon niku perpustakaan tafsir niku sak perpustakaan isine tafsir tok niku enten Pak. Coba kitab-kitab liyane napa enten tafsir-tafsir mboten enten ya. Dan ilmu, menuntut ilmu, mengamalkannya niku mboten sebatas laki-laki kakung tok mboten. Muslimat, mukminat niku nggih kata. Ya. Jangan salah paham kok. Ya betul, laki-laki karena menjadi kepala keluarga punya amanah yang lebih besar di dalam mengajarkan anak istri, ya betul itu. Tapi bukan berarti perempuan nggak boleh belajar. Silakan. Menuntut ilmu dimulai dengan imamatuddin. Ya. Ngaji Sahih Bukhari Pak. Sahih Bukhari niku riwayat di antara riwayat terbaik sanad dari Imam Bukhari sampai Rasul niku enten nama Karimah Ummul Khair. Niku piyantun estri. Dan itu masuk dalam sanad riwayat hadisnya Imam Bukhari. Itu perempuan beriman yang berilmu. Niku teng Sahih Bukhari. Sahih Muslim enten melih mengke namine Fatimah As-Samarqandiyah. Niku sanes wong Arab, wong Samarkand, wong Persia, daerah Kazakhstan, Turkmenistan niku sakniki. Nah niku meriwayatkan hadis demi hadis sampai adanya diambil oleh Imam Muslim, bahkan diletakkan di Sahih Muslim. Ya, dados lek wis agama kecekel pun Pak, dunia niku insyaallah. Ya, niku kula paringi contoh zaman Abu Bakar As-Siddiq mimpin. Abu Bakar As-Siddiq mimpin itu kan gampang banget. Ya, karena pembantu-pembantunya dalam arti gubernur menteri ini kan sinten? Ya sahabat-sahabat liyane lah yang mendapatkan kemuliaan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul natos ngendikan, "Innalikulli ummatin amin wa aminu hadhil ummah Abu Ubaidah ibnil Jarrah." Setiap umat, setiap zaman para nabi rasul pasti ada orang yang paling amanah. Dan orang yang paling amanah untuk umatku di zamanku adalah Abu Ubaidah ibnul Jarrah. Zaman Abu Bakar diceluk niku Abu Ubaidah, dicekeli napa Pak? Wong sing paling amanah cocoknya cekeli napa? Duit dadi bendahara. Nggih Pak. Enak. Umar bin Khattab mimpi, Nabi mimpi ngunjuk ya teng gelas susu sisone diunjuk kalian Umar bin Khattab. Takwile napa? Ilmu. Berarti Umar niku di antara umat Nabi Muhammad yang paling berilmu. Akhirnya dijadikan qadhi. Qadhi niku hakim agung, pengadilan tertinggi. Abu Bakar niku merintah 2 tahun punjul pirang sasi, kurang lebih ya 2,5 tahun. Tahun pertama Umar didapuk dados hakim agung kaum muslimin. Tahun kedua Umar datang kepada Abu Bakar resign, ya, mengundurkan diri. Abu Bakar tanglet, Umar amin masyaqqah. Umar apa angel jabat dadi hakim ki apa angel? Tirose Umar, masalahnya mboten masalah angel orahan nih. Ya, sampai hari ini tidak ada seorang pun dari rakyatmu yang mendatangiku untuk mencari keadilan. Ya, zamannya Umar jabat di masa Abu Bakar nih, pengadilan sepi lah. Umar makanya mundurkan dirinya kok, ya kan makan gaji buta nih. Ya, ora kerja kok. Tapi untuk gaji. Ya, Abu Bakar kemudian bertanya lagi, masa enggak ada yang datang? Enggak ada. Bayangkan.
Sakniki sampai dibuka lowongan pekerjaan golek hakim. Pengadilan numpuk berkas-berkas. Wong kadang omah adep-adepan ning pengadilan 2 minggu pisan, Pak. Wong kadang sing teko ning pengadilan agama sak kamar teko nang pengadilan. Ya. Nggih lho. Zaman Umar mboten enten. Maka Abu Bakar tanya, kok iso? Ya, kenapa nggak ada orang yang mendatangimu untuk mencari keadilan darimu? Nah, kuncinya ini, Pak. Umar bin Khattab menjelaskan, ya Khalifah Rasulillah, wahai pengganti dari Rasul, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Rakyatmu adalah rakyat yang sangat tahu kewajiban dan sangat memahami hak mereka masing-masing. Fabima yakhtalifun. Terus lah wong ngerti wajib apa, ngerti hake entuk sak pira, mosok bertikai, bertengkar, ya nggak mungkin. Dan rakyatmu adalah rakyat yang tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, saling menasihati dalam kebenaran, saling menasihati dalam kesabaran. Itu kuncinya. Di zaman Abu Bakar, Umar sampai nggak dapat pekerjaan. Ya, kenapa? Karena masyarakatnya Abu Bakar, yaitu para sahabat, itu tahu kewajiban, tahu hak. Roto-roto munculnya pertikaian, perpecahan, perselisihan niku goro-goro niki, Pak. Kewajiban ora dilakoni, tapi lek dunduman hak pengen entuk akeh dhewe. Ngene lho. Ujung-ujungnya niku, Pak. Ya, enggak tahu kewajibannya apa atau kewajiban belum dilaksanakan sepenuhnya, tapi lek njaluk hak wis ngotot. Ya, sing ngerti kan lho, wajibmu lho rung mbok lakoni njaluk hakmu. Ya. Itu kata Umar bin Khattab. Dan itu semuanya dikawal dengan imamatuddin, yaitu kepemimpinan dalam agama. Dan oleh karena itu, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga dengan kajian ya melalui masjid ini, mimbar ini ya bisa memotivasi kula lan panjenengan untuk senantiasa istiqomah, senantiasa bisa mengaplikasikan dan mengamalkan ilmu yang kita ambil ya dari kajian dari waktu ke waktu, dan semoga Allah memudahkan kita, memberikan jalan keistiqomahan dan kelancaran di dalam mengamalkannya. Allahumma amin. Aqulu qouli hadza fa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.